Malam ini cukup nih, malaikat. Ada bapaknya. Baru gue mau ngengkong, gue mau ngengkong. Gue mau ngengkong, ngengkong gue mah. Hai, kenapa? Bingung lo? Waduh. Kenapa? Bang Bolong boleh diwakili teman saya. Nih, aduh. Siapa? Siapa namanya? Hah? Yang ngaku anak persaki. Kalau gue bisa ngaji, apa yang pukul? Oh. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Ayo, ayo, ayo. Ya. Namanya siapa? Mungkin anak. Yakin kemana? Ah. Hop, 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 hop. Gua pengen gua katanya gua kodok gua mah. Ah, kenapa? Bang, kalau masalah bubarin gampang. Mardali, Iya, gua katakan sekali lagi, serahin nih tanah. Bang. Dali kagak bakalan mundur dari sini. Jadi lu gak bakal mundur. Iya. Biar kata lu mati gak bakal mundur. Oh, udah pasti. Ini hari gue yang bakal nyabut nyawa lu. Oh, pas. Menang salira lawan kuat mutlak. Lawan betai, lawan betai. Wah! Orang kampung Duri Sadayana. Makasih Bapak Dani. Ngadiran. Woi. Hati-hati. Lawan, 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 Ampura urang kampung Duri Sadayana. Ampura urang Pasaki Sadayana. Lawan, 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 lawan. Aja wedi sia. Mundur yai. Mana sira? Aja wedi sira. Mundur yai. Woi. Aja wedi sira. Ulah sieun si betai boga ajian serang salira. Wayang mana, wayang mana. Oi. Hei, Kasman, tukang ojek. Lu lelakuan lu di atas panggung lu. Lu ngojek di Citra 5 kan? Suwe lu gua di panggung gua dikebukin. Giliran di Citra 5 gua ditawarin naik ojek lu. Lu kan tukang ojek gua lu. Tukang ojek bikin malu gua lu. Bang, saya mohon bang. Lu serahin surat lu. Bang, Lu ambil. surat udah nggak ada bang. Hei, jangan macam-macam. Bang, Ah, kenapa? saya nggak tahu di mana keberadaan surat tanah. Lu cari suratnya. Bang, Kenapa? Saya nggak tahu bang. Itu bukan hak saya buat mencari surat tanah bang. Udah lu ambil. Jangan lama. Ah, kalau lu nggak mau ngambil, Bang, gua acak-acak dalam. bang, silakan kalau abang mau ngajak. Ayo ambil, suratnya ambil. Bang, saya mohon bang. Bang, saya mohon bang. Ayo. Bang, bang, Tangan tangan lu. bang, bang. Kenapa? Bang, itu kardus bang, kardus. Kardus sini. Ini anak. Jagoan si tolol amat nih anak. Surat. Ini bang kardus aku. Bacanya aku. Yang bacanya sertifikat. Jangan aku. Tolong jagoan. Lagi tukang ojek disuruh cari jago. Ambil suratnya. Yang bacanya sertifikat bukannya aku. Mana? Ah iya. Tadi dulu. Ini namanya bener apa kagak ini? Sertifikat atas nama. Bang, bang. Ah kenapa itu? Kenapa? Goceng bang. Goceng. Cepat. Tuhan. Bang, Tentang. bang. Bang, bukannya saya nggak mau tanda tangan bang. Tadi dulu. Ini namanya siapa tadi ini? Saya kali. Lah ini adanya Suryadi Beta ini. Ayo, sama aja. Saya nggak mau. Tanda tangan. Bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, Bangun, ayo bangun. Jangan, Bang. Ayo, pergi. Ah, begini anak-anak. Ah, taruh dulu. Cepat kantongin dulu. Tuh. Taruh, cepat. Ah, taruh, kantongin. Gocap tuh. Ah, begini. Hei, anak-anak kan, begini. Masalah surat kita udah dapat. Tapi pembebasan lahan sama kita bikin usaha jablay. Tukang ojek, tolol. Tukang ojek kalau jagoan. Ah, begini. Ah, yang namanya surat udah kita dapetin. Sekarang kita cari si Bang Brahma tadi kita punya perbuatan. Kita cari orang kaya buat modal. Ah, nyari duit. Ayo, anak-anak, ayo berangkat, berangkat. Ya, selamat datang juga buat Bang Jali yang jauh dari Poli sampai ke Persatu. Selamat datang, Bang Jali. Kita diambil ambil, tapi besok besok bakal kita ambil lagi. Nah, ini, Bang, kita ke rumah saudara Demong dulu. Ya, kita susul Wak Guru di Nerong. Ayo. Masih banyak lah. Wah, ini malah berantakan begini. Sialan. Bin! Kenal gua lo. Gua mau kenalan dulu. Iya. Mandor bunyi anak Cengkareng. Baju hitam, celana hitam kayak nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi panitia KBCT masak nasi goreng. Pegang keamanan gua. Sial, biasa jadi jagoan pegang keamanan. Kerja bukannya sendiri, mandor. Wah, kerja sama berdua, wah, sama si Rojawi. Gua ini hari sebelum tunggu pada kawan nama sedang. saudara lu katanya. Coba lu katakan. Ada tinggali. Ada. Bang Kuping Gede. Bang Pian. Pian ada. Pian ada. Ada. Bang Canuri. Ada. Ada. Saudara lu. Teman itu. Iya. Ini begini, Bang Jali. Ini hari jangan lama di rumah tangga. Kita berangkat tengok punya pekerjaan. Ayo ini hari. Baik ini hari tengok saya punya pekerjaan. Den. Nah, ada anak KBCT. Anak KBCT. Lu ngomong KCTT. Ngomong si TTT, KBCT. Assalamualaikum. Kagetin aja dia. Ini. Den, Ibu, bapak-bapak. Bisa-bisanya lu ya. Mana Bu? Bu. Lu di sini kerja. Bu. Tugas lu di sini jadi pembantu. Ya Bu. Tugas pembantu apa? Minum Bu. Emang bener ya. Minum saya Bu. Haus. Haus ngapain lu? Emang lu bisa ngacul? Ah. Ini emang go go go. Tembak tembak go go go. Haus. Apanya yang ditembak? Apa ewe? Apa? Ewe tembak. Terus siapa? Ada bantu, hebat banyak. Tembak aduh. Kawan lu banyak. Enak ya. Girang bener lu ya. Senang bener lu ya. Nah, akan lagi Bu malam mingguan Bu. Oh malam mingguan happy happy. Kan jomblo Bu. Apa? Jomblo. Oh yang masih sendiri. Iya, jomblo. Kalau ngomong yang bener jangan ngedumel begitu. Aku berdua Bu. Jomblo. Jomblo Bu. Jomblo. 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 Bu, tolong ya. Tolong Bu. Kemana? Bapak, Bapak, Bapak aduh. Ayo, ayo. Sini. Jalannya. Lu kerja di sini. Ya Bu. Lu mestinya mikirin majikan lu nih. Ya, saya mikir Bu. Ini gua udah 15 tahun jadi janda. Kawin Bu, kawin. Kawin. Aduh, anak. Waalaikumsalam. Allah, sehat lu. Allah, kembali. Sehat, sehat. Allah. Bapak RT, Bapak RT, Bapak RW. Bapak RW. Nggak boleh. Ya. Bapak RT, Bapak RT. Bapak RW. Lu jangan sampai ngemaluin majikan ya. Gua belum mau kaya lu. Nggak dibayar lu. Nih, lu kan udah kerja di sini ya. Udah bertahun-tahun lu ngabdi sama gua. Ya Bu. Centeng ini udah 3 minggu kagak datang-datang. Ya Bu. Makan dari muka Bu. Assalamualaikum. Bodo amat. Ini kayak ada suara orang, coba. Mandor, salam. Saya sang. Ibu ada nggak ibu? Lu ada. Oh, Saya. oh ada RT. Au, au. Kenapa? Ada siapa? Ada siapa? Ada siapa? Oh, kirain ada genteng. Bu, saya sampai. Bang Centeng. Aduh, dari mana aja Bang Mandor, Centeng? Waduh. Saya tungguin udah berminggu-minggu baru datang. Ini mohon maaf atas keterlambatan saya berdua datang ke rumah ibu. Emang ada kendala apa sih? Diam-diam gua lagi ngomong. Iya. Aduh, gua lagi ngomong. Ini begini. Iya. Sebab saya orang berdua bermasyarakat. Heeh. Di KBCT, di komunitas Betawi, saya bermasyarakat. Iya, bagus itu. Banyak kondangan, saya ngikutin. Oh, jadi lu repot kondangan di Repot kampung. kondangan. Jadi kerjaan ibu telantar. Tapi bagaimana selama saya tinggal ibu? Ya, alhamdulillah sih rumah Bang ada kendala apa-apa. Apa jarum sepotong ada yang hilang? Jarum dipotong maka gak ada. Nggak ada yang hilang. Wah, iya. Ini ngomong-ngomong Bang Centeng haus apa kagak? Nah itu kebenaran kopi. Mau dikopiin? Mau diaduk biar kentelan dia? Kalau di Tegal Alur mah namanya cap cing un. Cap cing. Iya. Kopi apa? Kopi bubuk. Kopi bubuk cap cing un. Oh, kayu luak. Tai luwak. Ini dia aja nih. Kalau di sini mah kapal api. Ayo. Ya, disenggol-senggol buat Mandor Dani. Ada Bang Saipul. Bang Saipul ada. Ada orangnya ya. Bang Saipul bandar kambing ada. Bapak Yasin, Bapak Yasin, RT Budaya. Bang Haris. Bibir merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah Bang Haris. Di bawah. Bendera Banggai, kain merah, selendang merah, segala merah Banggai. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia, ada kiri, ada kiri. Senyum simpul, Oma Terdani, Lu kan udah lama di sini, kagak datang-datang. Gua mau pergi keluar mau ke pasar bingung, takut rumah nggak ada yang jagain. Mau belanja. Maksudnya begitu. Nah, dapur semua udah pada habis. Jangan khawatir juragan kalau sama saya. Jangan pantas tetes darah selain rambut sudah menjadi urusan saya. Begitu. Ya, makanya yuk kita ke pasar yuk. Ayo.